Jah set you free. Bisa shalom shalom Dios altisimo bendiciona bosnan nos ta di Israel uni Israel Unite uni den Cristo anto awe nos tin otro klas pa boso nos ta di um, Israel uni den Cristo Hulanda anto manera boso na sa semper nos ta prepara e klasnan pa boso uh, oficial bo por a pone e, e plachi Dus nos ta pasa promé riba e nos ta pasa promé riba e um, e anuncionan ku bo por wak nos riba dje e mas de informacionnan semper ku bo por bishita nos riba e sitenan. Anto si bo tin pregunta semper bo por hasi bo pregunta manera nos hasi semper. No tene miedo no paso ku si nunka bo hasi pregunta nunka bo no ta siña nada, bo a komprende? E ora por ta abo ta pensa por ta ku bo tin un un opinion, bo sa, ku bo ta lesa Bijbel, bo ta bisa ba ba of bo ta bai un religion, bo ta bisa oh bo ta kere asina aki, pero na momento ku Dios abri nos mente, bo sa, bo ta bai, bo ta wak kiko Dios ta mustra bo den e ultimo temponan aki, e ta pasa awor ke ta tumando lugar tambe, tur e kos ta e bo mester sa, no? Eso ta hopi importante gewoon pa bo yama, no tene miedo. Semper, manera nos ta bisa semper, bishita nos riba e site, uh, nos ta di IUIC Papiamentu, anto nos ta klasnan ta trese na Papiamentu, anto pa mas informacion tene contacto cu nos riba e numbernan cu bo ta mira aki riba nan. Uh, mas aki rato nos ta dis gewoon um, menciona e numbernan tambe, anto ke websitenan, um, mesun ko tambe riba Facebook y YouTube, anto kora semper nos ta um, e horario di Hulanda, 7 or pa 8 or, of tin biaha ta bai 8 or y 30, ke men di tene cuenta ke sei. Dus nos tin un otro un klas pa bo awe, anto Kue bo pen, kue bo potlood. Si bo tin pregunta, bo por hasi bo pregunta libremente. Hasi bo pregunta libremente. Ami ta, mi nomber ta Oficial Miguel Awe bo lesadó, anto um, mi ta pasé pa Oficial Elianai. Sí, shalom, shalom, Musa, Christ bless, Dios Altísimo, bendiciona tur, y awe nos tin un bon tópico, ku ya, yen hende ta pensa tambe over e kosnan, ku ta kos di bida, pero primera mer, eh, primer ku nos ta kuminsá ku e klas, laga nos habri den orashon, manera nos kustumber di hasi ta. Ja, oficial, dus e klas di awe, e ta e klas di aki, ke tópiko di awe ta? E tópiko ta morto den bista di Dios. Dus, hopi bia bo ta no sende nan ku um, nan tin masha miedo me di muri, no? Pero mm. um, nan sa si ku tur hende lo muri, pero hopi hende no sa na ki manera um, nan ta bai muri, pero nan tin miedo di muri. Mm. Comprende? Anto, um, ta pesei bo tin ku bin ke klasnan aki pa hendenan komprondé. Pero esaki, si bo ta un hende eifonan ku si bo no sa e bèrdat ku bo skucha, bo tin ku bin den e bèrdat. Por ta bo ta skucha e koki, pero e kos aki ta pertenesé na solamente esunnan ku ta kumpli ku e leinan. Mm. Comprende? Dus, um, bo konfrontashon no ta pafó. Me ko un ehèmpel, bo tin un, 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 un marcha, bo tin un evento, bo no por para pafó di e evento, bo mester sta paden di e evento pa bo por um, desaroyá den tur kos. Bo comprende? Ke mende ku bo ta para pafó bo no sa. Dus e leinan ta mesun kos, ku bo para afó ku bo no ta kumpli ku e lei, ku bo ta skuch'é so e kos e no tin nada E no tin parti di bo. Bo mester cumpli cune pa e tin parti di bo. Dus, e mani, e ta, e ta, no sende na berdad tin miedo, paso ami mes prome mi ta pensa, oh, bo sa, nos tur tin cu muri, jong. Dia mi ta chikito mi a tene cuenta di Adam cu Eva, Dios a baha e e cantidad di aña, prome ta 120, despues la bira 80, 90, bin abao. Te awor ki hende nan ta con 40 aña, 50 aña nan ta muri. Mm -hmm. So, door e, e picana, no? Mm -hmm. Sí. Morto den bista di Dios. Ora hende muri o fayesé, nos ta wak esei ku nos wowonan karnal. en bes di spiritualmente. Nos tin ku wak tur kos ta spiritual ban di Dios. Dus laga nos bai den Bijbel en wak ki palabra di Dios ta bisa. Promé nos ta kuminsá ku Salmo 116, versíkulo 15. Esaki ta e buki di Salmo 116, versíkulo 15. Presioso den bista di Señor ta e morto di su santunan. Ok, dus aki palabra ta bisa presioso ta e, lesa trobe. Presioso den bista di Señor ta e morto di su santunan. Ok, dus un kos promé ku nos tin ku komprondé ta ken ta e santunan ku ta presioso den bista di Señor ora nan ta bai, ora nan ta muri. Pasei laga nos bai na Salmo 148, versíkulo 14. Esaki ta e buki di Salmo 148, versíkulo 14. I el a alsa un kachu pa su pueblo, un alabansa pa tur su santunan, pa e yunan di Israel. Ken ta e santunan? Pa e yunan di Israel. Awor nos ta komprondé e santunan ta e yunan di Israel. Manera nos ta mira den pantaya aki, Juda, Benjamin, Levi, Efraim, Manesse, Simeon, Zebulon, Gad, Ruben, Asher, Isakar, Naftali. Esei ta e 12 tribunan. Esei ta e yunan di Israel. En op bo otro banda, man rechts, bo ta mira kon e oprimidor a yama nos aki un dia. American blacks, West Indians, blacks, Haitians, puertorriqueño, cubano, dominicano, Guatemala o Mayas, tin Incas nan ta yama nos, pero nos ta esun ku ta para den Deuteronomio 28 ku a bai sklabitut ku barku manera profesia a bisa. Nos ta e yunan di Dios ta nos. Ok? Dus awor nos sa ken ta e santunan. Laga nos bai bek na e skritura, Salmo 116, versíkulo 6. Esaki ta e buki di Salmo 116, versíkulo 15. Sí, Salmo. Presioso den bista di Señor ta e morto di su santunan. Dus, dus awel, presioso den bista di Señor ta e morto di su santunan, di e yunan di Israel. Pero awor, ora nos ta skucha palabra di hm, presioso den bista di Señor ta e morto, ta e morto di e santunan, hopi di nos ta pensa, hmm, wesa, e ta, e ta zona un tiki stijl, wesa, di, eh, kon e kos por ta presioso, bo sa toch? Ku bo tin ku biba pa semper, pero bo no mester tin miedu. Awor mi ke mustra un kos den liher. Bai na Relevashon 14, 12. Pa nos komprendé un kos. Pasobra awor nos a stablesé ku Presioso den bista di Señor ta e morto di su santunan. E santunan ta e yu di Israel. Pero ora ora e ta presioso, nos tin ku wak en komprondé dikon e tambe ta wak ook e kos presioso en kon abo mes por mustra Dios tambe pa bo ta presioso tambe. Vamos bai einan? Esaki ta e buki di Revelashon 14, versíkulo 12. Sí. Ata aki e perseveransia di e santunan. Ok, dus atrobe e santunan. Dus nos a stablesé kaba ku e santunan ta e yunan di Israel. Esei ta aki ku a wak aki un dia bo Kursaleño, bo e Arubianonan, Boneriano, Sint Maarten, Sint Eustatius, Sint Lucia, Tur ko, tur kaminda ku e barku bai hiba nos komo skla, skla, um, katibu, nos ta e yunan di Dios. Sí, Ata sí. aki e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios Dus, i e wak, dus, dus, ku ta warda e mandamentu di Dios. Warda e mandamentu di Dios. I kiko mas? Ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Dus bo tin ku tin, bo mester tin fe den Kristu. fe den Dios i tambe bo mester hasi su mandamentunan. Bo tin ku hasié. Ok? Laga nos bai awor na Salmo 68, versíkulo 20. Esaki ta e buki di Salmo 68, versíkulo 20. Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos, i serka Dios e Señor tin skapatorio for di morto. Ok, dus aki nos sa tur kos ta bin di Dios. Tur kos ta sosodé si bo bin na bida òf bo muri, tur kos ta bin di Dios. Lesa atrobe. Esaki ta e buki di Salmo 68, versíkulo 20. Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos. Dus wak, warda. Dus Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos, si nos hasi su mandamentunan. Manera nos a lesa tambe, bo tin ku tin fe den Kristu i hasi Dios su mandamentunan. Sigui. I serka Dios e Señor tin skapatorio for di morto. Dus ban di Dios bo por skapa di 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 muri, laga nos bisa asina. Das ku e palabra di Dios ta bisa bo. Pasai bo tin ku tin fe den Kristu, mi ta kere bisa kos, i hasi su mandamentu pa skapa e morto. A nos ta bai mas diper den klas pa mustra bo di di kon mi ta bisa e kos asina. Dikon? Bo tin algu pa bisa tambe, Oshal? Sí, no, pasobra e hendenan nos laga nos pone nos turno ku na momento ku bo a lanta riba e mundu aki, manera ku mi a awor bo tin nos tin tendensia pasobra bo ta mira hopi kos ta sosodé rondó di nos. Tin hende ta wòrdu matá dor di malesa, tin hendenan ta tira mata, tin hende avion ta kai. Bo tin accidente, tin diferente ko, no? Anto, hopi hende no ta magina nan mes manera mi a bisa na ki manera nan ta muri, pero aki nan Dios a bisa bo ku bo ta den su man, e ta skapa bo for di e kosnan ei. Komo de Dios, bo, el a bisa bo esunnan ku ta presioso te santunan Dios, esunnan ku ta kumpli ku e leinan. Ta mesun ku ora tin atake na pais, tin guera, tur e kosnan ei, bo ta meimei di e kosnan ei, kon lo bo wòrdu salbá? Bo ke salbashon tòg? Bo komprendé? Dus, e loke, e loke ku e palabra di Dios ku bo a trese dilanti ta hopi, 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 e ta, e ta siña bo diferente kos den, vooral den último tempunan aki, pasobra nos ta bibando den último tempunan. Mhm. Sí, klopt, precies, precies. Laga nos bai awor na Sirach. Sirach 41, versículo 1 te 3. Esaki ta e buki di Sirach 41, versíkulo 1. Ai, morto! Esta amargo e pensamentu riba bo ta pa e hende pa e hende bibá trankil den su kas, pa e hende sin palabra i pa ken tur kos ta bai bon i ainda tin forsa pa gosa di bida. Sigui lesa. Versíkulo dos, Ai morto, esta esta bon esta bon bini bo sentensia ta pa e hende ku ta den nesesidat i ku ta sinti su forsanan ta kaba, pa e hende na rant di graf yen di problema, pa e hende ku a pèrdè kurashi i no tin speransa mas. Lesa. Versíkulo tres. Tin ku skuif? Versíkulo tres, No tene miedu di veredikto di morto. Kòrda riba esnan ku a bai bo dilanti i esnan ku ta bini bo tras. Dus, e ta laga nos sa al kaba ku, wak, no tene miedu di veredikto di morto. Pasobra tur kos ta bin di Dios. Si nos tin ku bai mayan, otro mayan, un aña òf un otro kos, por ta doi malesa, por ta un ongeluk, por ta bon sa, pasobra ta Dios su manera i e ta buta i e ta stipulá e tempu pa bo pa e dia ku bo mester bai bèk na dje. Dus bo no mester tin miedu pasobra nos tur sa tambe ook en komprondé ku nos ta bin na mundu i nos tin ku bai. Esei ta e proseso di, laga nos bisa, bida, kriansa. Asina ta, ku palu, ku animal, ku tur kos, tur kos ta tin e su mesun proseso. Dus aki ta bisa, no tene miedu di veredikto di morto, kòrda riba esnan ku a bai bo dilanti i esnan ku ta bini bo tras. Bo tin ku komprondé un kos tambe ook ora bo lesa Beibel, kon nos antepasadonan a bai laga nos. Ora mi ta bisa antepasadonan, mi ke men e profetanan den Beibel. Hopi di nan muri hopi diferente manera. Tin sèrto otro nashon a bin mata nan, kap kabes, tur kos. Òf no, Ofishal Mingel? Sí, mane, mane, bo sa manera ku bo bisa ei, anto e ta kontestá bo na kuater, no? Manera ku ba ka, ba kabi bisa e kos ku ta Dios a ordená asina, a te bisa bo na kuater ei nan mes. Ke meni si ta Dios a ordená asina, no, riba tur bida, no, bon por, bon, bon por hasi nada. Bo komand'é un kos bo tin ku hasi, skohe loke ku e bisa bo. Me kon bo pa bai trabou, bo ta hasi loke ku e shèf bisa bo na trabou, tòg? Bo komand'é? No, no ku e shèf ta bisa bo bula den buraku òf kibra ku e leinan di Dios, pero mi ke meni si e shèf bisa bo un kos, bo ta hasi loke ku e shèf bisa bo, pasobra bo ta na su trabou. Si bo keda sin hasi ki ta pasa? Bo ta kobra fin di luna? Bo komprendé? Esei ta kon un ehèmpel pa bo komprendé. Dios a pone e leinan, anto el a pone tur e kosnan aki. Abo bon tin choice. Ke meni e bisa bo ku ta e a ordená asina riba tur bida. Dios ki bo ke hasi? Bo komprendé? Dios e ta klaramente manera ku bo ta bisa. Dus da pasai nos tin ku pasai hopi di nos tin ku wak den Bijbel i wak kon e profetanan e bon ehèmpel en kon nan a muri en kon nan pensamentu tabata ta en kon nan bai om ku e kos. Pasobra wak nos tin ku wak pa e parti karnal no stroba nos. Hopi bia nos e pensamentu di karnal ta stroba nos, oh, di muri, haña miedu, bai hasi kos rubes, bai fe e kaminda di Dios, bai hasi otro kos, pasobra bo pensamentu el a bai fe Dios, pasobra bo wak tur kos karnal. Bo mester wak e spiritual, ki Dios tin pa bo. Ora bo hasi tur su mandamentu, ki bo ta bai haña? No pa nada nos ta bisa bo ta haña bida interno, bida interno. Sei ke men, e bida no ta stop, pero hopi di nos no ta komprondé e kos. Nos ta lesa e kos, pero hopi di nos no ta komprondé e kos. E ta bisa aki, no tiene miedu di veredikto di morto, kòrda riba esnan ku a bai bo dilanti i esnan ku ta bini bo tras. Ora mi haña yu en Cristo no a bin bek. E men proseso ta pasa pa pa e yu. Ora otro ta haña yu, e yu ta haña yu, e ta men kos. Pero laga nos sigui lesa. Kuater. Versíkulo kuater, Señor a ordená asina riba tur loke tin bida. Pakiko bo ta nenga loke ta agradá Altísimo, ku bo a biba dies, shen òf mil aña den reino di morto i un hende lo no pleita ku bo pa e asuntu aki? Dus aki nos tin ku komprondé, Señor a ordená asina riba tur loke tin bida. Dus esei ta mustra e ta un proseso ku el a buta kaba ku e mester bai asina, e por bai nun otro manera, pasobra el a ordená e kos. Pakiko bo ta nenga loke ta agradá? Altísimo. Hopi di nos no ta komprendé e kos di, Wak, Dios ta agradá e kos, Dios ta, e, e, ta, e ti gusta e kos, bo sa? Pero Dios sa pakiko. Manera un ehèmpel, laat mi duna un ehèmpel, um, ofisial, laat mi duna nan un ehèmpel. Un ehèmpel ta, hopi di nos ta bisa, ey, un ehèmpel mi ta duna, Mihó mi bai dan keda sufri aki na mundu, bo sa, pasa den yen kos ki ki, mihó mi bai, bo sa tòg? Pero bo tin ku komprondé, pa bai bo tin ku hasi lokual ku ta bon pa Dios, su boluntat, su lei, su su herensia ku el a duna bo. Bo mester sa tambe, oh, kon mi ta haña bida eterno pa mi tin un bida salú ora mi ta bai. Era un bon nomber. Bon ke bai laga mundu ku un mal nomber, hende ta papia malu di bo, yi ki ki, oh, bo sa toch, e official Elianai, el, el, oh, ta un homber asesina, en ki ki ki, en bo sa, yen kos no. Bo ke un bon nomber. Ey, bo sa e official Elianai tiene Dios su mandamento, e ta tin e fe di, di Cristo. El a bai na kaya, el a hasi obra di Dios, el a bai lanta su hende, el a guia su pueblo, el a yuda su pueblo. El a hasi tur kos kua lokual Dios a bisa pa hasi. Dat un kos ku nos tin ku pensa riba e kos. Nos tin ku hasié. Dan nos bai na Génesis 3, 19. Esaki ta e buki di Génesis 3, versíkulo 19. Ku sodó di bo frenta lo bo kome pan te ora bo bolbe na tera, pasobra for di dje bo a wòrdu tumá, pasobra stòf bo ta i na stòf lo bo bolbe. Entonces, nos ta mira esaki ta e, e instrukshon di morto for e kuminsamentu. Si bo sa esaki, bo no mester tin miedu di muri, pasobra aki den Génesis, e promé buki di Beibel, kapítulo 3, ta mustra bo kaba ku nos ta bin fei stòf, nos ta bai bèk na stòf. Dus nos bin di tera, nos ta bai bek di den tera. Dat is un kos ku nos mester a sa kaba. Nos, no, nos, nos mester a sa kos kaba di stijl no tiene miedo pasobra wak. Ma sali fei tera, e ta bin bek na tera. Esei ta e proseso, e ordenansa ku Dios a buta. Tin algu di plak? Sí, no, ke men di ku si Dios a ordená esaki manera manera ba bisa for di kuminsamentu ei, mm. um, automáticamente nos no a wòrdu guiá for di chikitu pa pa lanta den leinan asina, pa nos para pa nos mente ta desaroyá i, i firme den leinan. Pero dor ku den koutiverio, bo sa, nos a wòrdu destruí, awor aki nos ta gewoon, nos no sa e kosnan aki, no, bo a komprendé? Ta p'esei e klasnan aki nos ta trese nan diferente klas pa nos hendenan komprendé e kosnan aki. Paso e miedu ei ta eigenlijk ta e enemigo ei ke den nos. Anto e miedu ta stroba nos di desaroyá den den diferente aspekto pa bo por desaroyá di hasi e trabou di Dios bini bèk na bo herensia. Bo tin kon miedu. Bo ta tende ku bo ta israelita, pero bon ke bon ke yuda bo rumannan bèk. Bo ta mira nan ta mata bo ruman, nan ta bende droga, pero bo tin miedu di papia ku nan. Antes ei tin miedu ku nan hinka den bo ku bon ta para bèk pa bo ta tende bèrdat, pero bo ta gewoon keda den e estado ku bo ta. Kaminta bo mester por goberná e mundu. Bo ta gana 4 mil, 5 mil, pero segun abo, esei ta sufisiente. No, bo, bo pais nan a kita fe bo, nan a kita tur kos. Ke men di? Dus no laga miedu, dus bo mester tin miedu. Exactamente, bo no mester tin miedu, no. Laga nos bai awor na Eclesiastes, capítulo 9, versículo 2 te 4. Esaki ta e buki di Eclesiastes 9, versículo 2. Ta meskos pa tur hende, tin un destino pa e hustu i pa e malbado. Ok, dus awak, awor nos sa. Ta meskos pa tur hende tin un destino, pa e hustu i pa e malbado. Manera nan ta bisa tok un ehèmpel, Esun ku ta hasi Dios su mandamentunan ta yega na unda e destino ta, pa bai na shelu. Esun ku ta faya, no nan ta bai. Hel. Sigui. Pa e bon, pa e limpi i pa e impuru. Pa e hende ku ta ofresé sakrifisio i pa esun ku no ta ofresé sakrifisio. Manera e hende bon ta, asina e pekadó ta. Manera esun ku ta hura ta, asina esun ku tin miedu di hura ta. Sí. Versíkulo 3. Esaki ta un maldat den tur loke ta wòrdu hasí bou di solo. Ku tin un destino pa tur hende. Dios tin tin un destino pa tur hende. Dus si bo hasi mal, ki bo ta bai haña? Malu so. Si bo hasi bon, si bo hasi hustu, si bo hasi puru, tur kos ku ta bin na bo, na bo ta bon. Pasobra bo ta buska e bon. Ta manera un ehèmpel, si mi bai den kaya, un ehèmpel awo, e mi ta bai buska pa maldat, ki mi ta haña? Problema, mal kos so, mal kos so. Un ehèmpel, un ehèmpel, si mi hasi maldat òf un kos mal kontra di lei di di e di e pais aki, ki ta pasa? Kai será òf òf kiko ta? Mal mal kos ta keda bati so. Perde kas, no tin, bo no por paga bo huur, bo no tin sèn, bo no tin trabou, nada. Mal kos ta keda bin so. Pero si bo hasi bon, bon kos ta bin solamente na bo so. Bo tin bo trabou, bo ta hasi nada malu, bo no ta kai, bo no tin ku bai prizon òf kiko, bo ta tene na e lei di e pais. Bo komo manera, dus Dios ta duna bo kiko? Bon kos. Si bo hasi su mandamentu, si bo keda den e kaminda bon. Sigui. Ademas, kurason di e yunan di hende ta yen di maldat. Awor nos ta komprondé, manera nan ta bisa tòg, hopi di nos, nan nos bisa tur di nos a nanse den piká. Dus, e e tambe e sistema awor ku nos ta biba den dje, e manera ku nan ta siña nos ta hopi maldat, pasobra nan no ta siña nos ta israelita, nan no ta duna nos nashonalidat, nan no ta nan no ta duna no kua lenga nos tabata papia, nos kostumber, nos kultura, nan no ta duna tambe. En awor ki nos ta hasi? Nos ta volg nan. En nos pensamentu ta manera nan pensamentu, manera nan ker a kria, manera nan ker a kria e kos den nos mente, den sklabitut. Awor nos ta hasi tur kos kontra e Beibel. Hopi di nos. En nos pensamentu ta ta hopi maldat, manera forniká, aldoterio, matamentu, hòrtamentu, envidia, gaña. Tur e kosnan ei ta maldat, mal pensamentu. Tur kos ku bo ta hasi, bo ta pensa promé. Pasai nos tin ku limpia nos pensamentu ku e Palabra di Dios. Su lei por limpia nos so. Sí? I tin lokura den nan kurason durante di henter nan bida. Despues nan ta bai serka e mortonan. Sigui. Versíkulo kuater, Pasobra pa esun ku ta entre e bibunan tin speransa. Siguramente un kachó bibu ta mihó ku un leon morto. Bo mira, dus nos tin ku wak kita laga nos biba. Bo tin, nos tin ku wak kita laga nos biba. Ta un kos ku nos tin ku komprondé i haña sa. Bo tin un kos pa pega? Bo ke Proverbio 7 einanan 2? Sí, sí. Ok, esaki ta e buki di Proverbio 7, versíkulo, mi ta lesa 1 i 2. Esaki ta e buki di Proverbio 7, versíkulo 1. Mi yu, warda mi palabranan i warda mi mandamentunan manera tesoro den bo. Versíkulo 2. Warda mi mandamentunan i biba. De, oh, warda, lesa kos atrobe e pida. Warda mi mandamentunan i biba. I mi Pues e ta bisa bo siñansa. kaba. E ta bisa nos kaba. Warda su mandamentu i biba. Si no hasi esei, si nos no hasi esei, ki ta pasa ku nos? Malu kos so por bin nos nos kaminda. Sigui. I mi señansa manera bo preti wowo. A Dus manera awor ku a ki- bisa, manera ku a bisa ofisial, paso si un auto ta kore malu, no, kon bo ta sinti bo? Bo por manda si un auto ta kore malu, si bo kurpa ta malu, si un team di futbòl ta hunga malu, tur kos ku ta malu, bo mente no ta, bo ta, abo mes e kos ei ta traha ku bo. Ke meni pa Dios, pa tur hendenan ku no ta kumpli e e diesdos tribunan di Israel, esei ta, ora bo no, ful mundu eigenlijk mester ta bou di e lei di Dios. Bo comprende? Esei ta un kos ku e nashonnan otro ta bai haña nan ora ku Hesus bini bèk, nan ta haña nan ta haña nan ta fòrsá pa bai kumpli ku e leinan. Dus, ku si bo no ta kumpli ku e lei di Dios, kon bo ta kere Dios ta wak su yunan? Ta p'esei Dios ta bira kara, no? Bo comprende? Ke meni ku bo traha un kuminda, un kuminda ta malu, bo ta kome? Ke meni tur kos ku ta malu, manera ofisial a lesa awor ei, tur kos ku ta malu, Dios no ke tin di haber ku nan, paso bo ta for di òrdu, for di Dios. Bo comprende? Laga nos bai awor na Serac 22, Versíkulo 11. Esaki ta e buki di Sirach 22, versíkulo 11. Yora pa un defuntu, pasobra su lus a paga. Dus, un, dus yora pa e defuntu pasobra su lus a paga. Dus un hende a muri. Di e santunan, ha? Sí. Yora pa un hende kabes duru, pasobra su sintí a paga. No yora dje, no yora dje tantu ei pa un defuntu, pasobra el a bai sosegá. En nos tin ku komprendé un kos, hopi di nos hende ora tin hende ku ta muri, nan ta keda yora, yora henter años, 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 Djes aña a pasa te ainda nan ta yora. Djes 20 aña a pasa te ainda nan ta yora. Pero bo sa e proceso di bida caba, tur hende tin cu bay. En nou ki ta pasa awo? Bo ta keda yora, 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 yora. Bo ta sinti um, depresief. Bo ta bai bira malu, bo no ta bai sinti bon. Pasobra o tur bia bo ta, bo ta, komo ta bisa, somber bo ta. Tur bia bo ta somber, yora, tur kos. Nesei ta laga bo bira malu. Pero Dios ta laga bo sa, e ta bai laga nos sa kon pa, kon pa deal ku e kos. Kon, kuantu dia nos por yora? Nos tin ku laga los òf keda, keda kos tene na man ora hende bai. Sí, sí. No yora dje tantu ei pa un defuntu pasobra el a bai sosegá, manera pa un hende kabes duru kende su bida ta pió ku morto. Sigui. Versíkulo 12. Rou pa un defuntu ta dura shete dia. Dus shete dia bo por rou pa e hende, no mas. No mas. Dios ta laga bo sa shete dia bo por rou pa hende, no mas. No hasi di mas. Na manera un, un manera moda di bisa to nan ta bisa ook, tur kos di mas no ta bon. Tur kos di mas no ta bon. Dus aki Bijbel ta mustra nos, instrui nos, pa rou ora un hende muri. Shete dia pa rou. Sigui. Ma rou pa un hende kabes duru ireprochabel ta duru ta dura henter su bida largu. Dus wak si bo ta keda rou henter tur dia años bo sa e kos no ta bon e kos no ta bon. E no ta bon pa bo mes tambe. Tin kos pa bisa? Sí, no, amo, bo sa, no, ora ku bo ta examiná Dios su palabra, kere mi manera ku bo a bisa wei paso hopi hende ta sufri, no, nan ta, nan ta bisa nan tin doló, vooral nos, nos antepasado, nan ta bisa nan tin doló, um, pero ku bo ta ku Dios, Dios ta yuda bo den e proseso ei, no. Ta p'esei e bisa bo e koi, Bo comprende? Anto e mes ta cambia bo, pero cu si bo no cumpli cu e leynan, keremi, lo bo bay sufri masha hopi mes. Anto e coy nos hendenan den mundo, e religion falsonan nunca a siña nos, anto nos hendenan, hopi di nan a muri di e coy, no? Di pena, nan a, nan, nan a, a, a perde un casá, di pena nan a yora, anto muri di e coy tambe, no? Pero bo kere den religionnan nan ta bay Dios su palabra no por conforta bo, desoga bo curason, bo mente y alma den e religionnan ey. Hasta mes e pastor no ta bay lesa e scriptura di, Hey sister, bo sa of ruman muhe of ruman, bo por rou shete dia so, wak ki e palabra ta bisa, wak ki Dios ta bisa bo. Nan no ta bay bisa cos. Laga bo ta den bo sintimentu, hasi kos rubes kontra e Beibel mes, pa bo keda den piká bai na nan. I ya, unda bo ta bai? Bo ta bai e kaminda rekto, e kaminda bon, òf kaminda malu? Bo sa? Laga nos bai na Second Esdras. Second Esdras. Um, capítulo 9, versículo 11. Bai bote den scherm. Bai bote den scherm. Mi ta lesa den Ingles en dan mi ta translate. And they that have loaded my law while they had yet liberty, and when as yet place of repentance was open unto them, understood not but despised it. Aki ta bisa, esunnan ku ta buta e lei di Dios na banda, ku nan tabata tin liberdat, bo sa, pa pa repentí, pasobra te ei nan tabata un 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 space pa repentí. Tabata habrí pa nan, ki bo di? Un espasio. Pa nan por a repentí. I nan no a komprondé, pero nan a buta e lei di Dios na banda. Nan buta e e e e e e chèns di repentí na un banda. En e ta bisa den 12, the same must know it after death by pain. Dus nan ta bay, ook al nan ta buta e, e, e repetimentu, e mandamentu di Dios na un banda, nan ora nan muri, nan ta bay haña sa e mandamentunan den nan doló ora nan bay. Dus, dus te ainda, ook al awo aki un dia, bon ke hasie, bon guste, bo ta bay kontri gewoon e palabra mes di Dios. Ora e dia ku bo muri, bo ta bay haña sa e lei en bo ta bay sintie den bo doló, bo ta bay haña sa e leinan mes di Dios. Plain plain e ta bisa aki. Vamos. Plain plain. Dios no ta hasi wega. Mm no ta hasi wega. No, no, no. Laga nos bai awor na Serach 14 i 11. Serach. A veces hopi hende den nan den nan angoso den mundu ku nan tin sèn, nan ta kòrda riba Dios, tòg? Bo a komprendé? Nan ta nan ta bula bula aki bula ayá, nan ta kòrda, pero a veces Dios nan no ta komprendé tin momento pa nan. Sí. Esaki ta e buki di Sirach 14, versíkulo 11. Mi yu, si bo tin algu, algu, gosa di dje i duna Señor e ofrendanan ku ta tok'é. Versíkulo 12. Kòrda ku morto no ta duna tempu i. ku bo no i ku bo no sa ki dia te dia. Dus aki ta laga nos sa hopi. Lesa djes un atrobe. Sa ke den buki di Sirach 14, versíkulo 11. Mi yu, si bo tin algu, gosa di dje. Ok, dus awor nos tin ku komprendé si nos tin algu, gosa di dje. Kiko ta e kos? Sigui. I duna Señor e ofrendanan ku ta tok'é. Ok, dus duna Dios, manera un ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel. Awor ki ta ki Dios ke? Kua ofrendanan e ke? Ta pa nos hasi su lei i hasi e obranan ku el a instruí den Beibel pa nos hasi, bailanta nos hende, buta abou tur mentira. Awor hasi, bo sa, dat e kos ku Dios ke di nos. Sigui. Versíkulo 12, Kòrda ku morto no ta duna tempu i ku bo no sa ki dia t'e dia. Dus bo n sa kua dia ta e dia ku bo tin ku bai pasai bo mester hasi ku tur bo arma, tur alma, tur bo forsa bin bek na su mandamentu, sa ken bo ta, bai pafó, lanta bo hende. Pasai tambe e ta bisa den Ezekiel tres diesshete tambe ook, si bo no bosa bo ruman, e ta peka, e ta hasi kos malu, i bo no ke bo no ke salb'é tambe, laga nos bisa asina, e sanger di dje ta den bo man. En bon sa kua dia tambe bo ruman ta muri, en esei ta un obra pa abo pa lanta bo hende pa hasi, pasobra tur nos ku ta israelita, el a, el a, el a, el a ordená pa nos ta profeta. Ke un profeta hasi? Lanta su hende, guia e pueblo, wak pa e pueblo, yuda e pueblo, wak pa nan no pai, kai perdí, bai perdí. Dus bon sa kua dia ta bo dia. Pasei bo tin ku hasi tur kos ku tur bo forsa ku bo tin den bo. Pasobra e dia ku yega ku Kristu bin bek, bo ke pa bo ta bon prepará. Bo tin algo di pega su tras? Shal? Sí, no, pasobra ora bo manera bo bisa un profeta ta profetisá e palabra di Dios. E no ta profetisá ko di su mes. Mm -mm. Anto manera bo a bisa e ofrendanan, e, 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 riba e di shete dia, e fiestanan di Dios. Bo a comprende? No, e, mm. no carnaval, um, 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 hacimento aña, aña mm. nobo, Pascu, que cosna. Ey, eta bisa ofrenda na kuta toca, toque, que men loke kuta di je. Mm -hmm. Bo a comprende? No kodi bo mes. Que men di, na nos ta, nos ta pesei, Den e último temponan aki ta e sabiduria di Dios ta hopi haltu. Mesun ku un ehèmpel bo ta haña um, e enemigu ta bringando hopi haltu pa mata nos, pero e sabiduria di Dios ta hopi kla, clean, clean e palabra ta awor aki. Ke men esun ku no gar'é, paso esaki ta e miyon tempu ku nos ta bibando, paso antes um, tin e cautiverionan cu nos no ta tin mag di, ora cu nos ta catibo, nos no ta tin mag di lesa ni skirbi. Ke mene, awor aki cu Dios a instrui nos, a abri nos mente, cu nos ta papia cosnan aki claramente, hopi hende ta rechasa. Pero ya, e ta keda na nan, no? En manera nos a lesa Tambe ku ta bisa, e dia ku si bo bai en bo no ta arepentí, ora bo bai, bo ta bai haña sa e lei den e den bo doló. Manera e ta bisa tambe tòg, e tin e e kandela pa semper. Bon, ke ta haña nan pa semper den kandela? Bo sa, ami no. Dus bo, bo tin ku tuma tur e palabra, tur kos di Dios, bo tin ku tuma serio. Pasobra el a krea bo, no? E sa tur kos. Laga nos bai awor na Salmo. Salmo 90, versíkulo 9 i 10. I 10. Esaki ta e buki di Salmo 90, versíkulo 9. Pasobra tur nos dianan a pasa den bo furia. Nos a terminá nos añanan manera un suspiro. suspiro. Versíkulo 10. E dianan di nos bida ta 70 aña, òf si e hende tin hopi forsa, 80 aña. Tòg nan orguyo no ta nada otro ku molèster i pena. Pasobra un djis el a pasa i nos ta bula bai. Dus, nos ta komprendé aki na e Skritura, bo ta biba te ku shetenta aña òf pa ochenta aña. Aña. Dus, ku nos ta komprendé tambe ku nos dikon nos no soms, laga nos bisa asina, dikon nos no ta biba hopi tempu. Pasobra awor ta bira mas menos, mas menos. Hopi di nos aki un dia no ta hal 70 of 80 mes, hopi di nos. Pero dikon? Maldat, piká. En pasai nos ta muri, tin hopi di nos ta muri hopi yong, 30, 20, 40, 50. Dikon? Pasobra nos sali fe e kaminda. Awor nos ta hasi tur kos kontri Dios. Awor nos ta odia otro, pasai nos ta muri. Daarom e ta bisa, si bo, daarom nos ta, e ta bisa tambe, si bo buska malu, ki bo ta bai haña? Malu. Si bo buska bon, bon. Ta tambe o ki nos ta kome. Hopi di nos hende ta lubida esei. Ki nos ta kome aki un dia? Nos tin ku bai den e lei di Dios, den Levítiko, pa haña sa ki nos mag di kome i ki no. En tur kos ku nos ta kome ku nos no tin ku kome, pasai nos ta bai dòkter haña sintimentu doló aki ku nos ta bai skucha nos tin diabetes, preshon haltu, etcetera, etcetera. Tur e kosnan ei nos tin ku konsiderá. Lesa atrobe, Jess. Esaki ta e buki di Génesis 90, versíkulo 10. E dianan di nos bida ta 70 aña, òf si e hende tin hopi forsa, 80 aña. Tòg nan orguyo no ta nada otro ku molèster i pena, pasobra un dis el a pasa, i nos ta bula bai. Ey, laga mi bisa un ehèmpel, no? Laga nos bisa un ehèmpel. Si bo mente ta di bo tin orguyo, molèster i pena pasobra un djis el a pasa i nos ta bula bai. Dus, manera awo aki un dia, e añanan ta bai lihé tambe. O no, ofishal? E añanan ta bai hopi lihé. Dios ta speed e tempu op awo. En bon sa si Dios a bisa, ey, abo mi yu, m'a duna bo 40 aña na, na, na mundu. En bon sa, bon sa, por ta bo tin ocho, ocho aña mas, bon sa. Pa e dia pa bo bai. Juist. Paso, el, el loke ku a bisa, paso si bo tabata sa, lo bo lo a kore hasi bon. O no? Comprende? Pero awor ku, ku, ku e ta un sorpresa pa bo, sigui hasi malo pa e sorprende bo. Esei Dios a bisa ku hopi di nos ta bai muri den kandela keda sufri, paso nos hendenan no ta tende. Mhm. Mhm. Laga nos bai awor na Eclesiastes 12, versículo 7. Esaki ta e buki di Eclesiastes 12, versículo 7. E ora ei e stof lo bolbe na tera ku e a bin for di dje. I e spiritu lo bolbe na Dios, kende a duna esaki. Dus aki e palabra ta hopi plain di Dios. E ta bisa, bo kurpa ta bai bek na tera, pero bo spiritu ta bai bek na Dios. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Dus, Satan bustra bo kaba, bo spiritu ta bai bek na Dios. Ora bo ta para awor dilanti Dios, ki ta bai pasa? E dos buki ta bai habri. Un ta e Bijbel, e mandamentu di Dios. En e otro ta bo bida. Tur kos ta para skirbi. Dus bo, bo, dus bo tin ku pensa bon ki bo ta skohe, bo sa? Bo tin ku pensa bon. Dus e palabra di Dios ta plain plain. Sí, bo tin kos pa bisa. Sea, ta p'esei mes, manera ku mi a bisa awor, e sabiduria di Dios, awor ku Dios a yama su pueblo bèk. Pasobra si nos tabata sa, nos lo tabata biba manera Dios ke, tò? Dios, awor aki nos ta destruí. Kani, bo ta tende kosnan aki, ta e chèns ku Dios ta bisa ta traha ku bo pa yama bo bèk. Pasobra manera bo a bisa e ofisial, bo no tabata sa, pero awor ki ku Dios a avisá bo, ey, lo bo, bo por muri òf e por mata bo anytime, bo tin ku drecha bo mes, no? Mhm, exactamente. Bo tin ku drecha bo mes, bo tin ku hasi e kos. Promé e ta bin bèk òf bo muri. Pasobra hopi ta kere ora nan muri, nan muri. Pero ora bo spiritu ayanan, ta ayanan e ta bai bisa bo si bo muri o muri no. Nos bo tin, laga nos bisa, bo tin dos morto. Bo tin morto carnal tambe. Dus ki mi ke men ku morto carnal? Ora bo no ta hasi Dios su mandamentu, bo ta morto. Dikon? Pasobra nada bon ta sali fei e kaminda kon bo ta kana biba. Bo no tin kasá, bo ta frei mucha, bo tin yu, yu ta destruí pasobra tata òf mama no tei, forniká, bo ta haña malesa, bo ta bai bira malu, bo no tin trabou, bo ta, laga nos bisa, bo ta gula bolita, bende droga na kaya, polis ta buska bo, hende ta buska bo, bo ta morto bo ta, nada bon, nada bon ta sali fi e kos. Dus asina bo por mira e hende ta biba kiko? Morto. Pasobra el a bai fe e mandamentu di Dios, e lei. Pero si bo hasi e mandamentu manera e bisa, tene mi mandamentu manera mi pret i wowo, bo ta biba. I si bo keda biba asina ku e mandamentu di Dios, ora bo ta bai ku bo spiritu na Dios, ki bo ta, ki ta pasa? Bo tin un chèns tambe pa biba te ainda. O no, ofisial? Sí. Manera bo a bisa. Sí, no? Laga nos bai awor na Sabiduria di Salomon, um, capítulo 4, versículo 7. Esaki ta e buki di Sabiduria di Salomon 4, versíkulo 7. Un bon hende ta haña deskanso, maske el a muri muchu trempan. Dus ook al un hende ta muri trempan, En e ta hasi Dios su mandamentu. E ta kere den Bijbel, kere den e Cristo Jesus. Pretu! Manera Relevacion ta bisa, un dieskuater, diesinku. Esai ta un israelita. E ta e yu di Dios. E ta kumpli ku e mandamentu di Dios. E ta kasa, e ta tene Sabat, e ta, e ta tene pasa forbij. Luna nobo, tur e kos ku Dios a instruí aki, e ta hasié. Pero un gayon e ta. I el a muri, maske el a muri muchu trempan, e tin te, e te, e te ainda e muri, e tin, e tin, e por haña bida eterno. Sobre e ta hasi kua lokua e tin ku hasi. I Dios bisa e profeta aki tin un tempu En su tempu ta un un hempel 30 aña na mundu. Ta mi ta bai yam'é bek. Of 40 aña. Of 60 aña. En dan mi ta bai mand'é bek. Bo tin un kos pa bisa, ofishal? No, manera bo a bisa, no. Ke men di un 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 hende un hende ku ta kumpli ku e leinan, Dios sa kiko e ta hasi kuné, no. Anto, um, E Dios sa ki e ta hasi kuné. Anto, manera ku awor aki atrobe manera mi a bisa ki ku nos, ku si Dios a habri nos mente awor aki, ta nesesario pa nos hendenan bini bèk. Paso e ora bo yunan sa e kaminda, paso no lubida e mundu ta masha malu mes no. Antes no, kòrda bon awor ki bo ta duna bo yu laptop, telefòn, bo no ta kontrol'é. Masha fásil un mucha, e mucha ta hañ'é ku koi sèks, ke kosnan riba e telefòn. Kende ta mas fásil pa e bai peka, bo komo de si bo no lant'é den e lei i e statutonan. E ofishal, no esei so, aki un dia ki nos yunan ta mira den riba e telefòn. Pa ta un machor ku yen kos awor. E na bo skol mes nan ta siña bo yunan. Na bo skol mes, na skol mes. Tin, tin echt, e hipokria ta gewoon, mi ke bisa di mas, hipokria ta hipokria, pero es, e ta un level haltu. Siña bo yunan na skol kon un hòmber por bai ku un hòmber, ku yen kos, kon pa transformá su mes pa ta un muhé, ku unda ta para den Beibel? No ta para den Beibel. Bo sa? Dat is un kos ku hopi di nos tin ku manera bo bisa konsiderá no e kosnan ei. Pasobra, wak, si bo no guia bo yu bon, E sanger tambe bo mester wak. Bo mester wak un ehempel asina. E sanger di bo yu, bo, bo nomber ta gewoon susha tambe pasobra ba, ba fel como un tata. O no, official? Juist. Laat nos bai na Ecclesiastes 1, capítulo 1, versículo 9. Esaki ta e buki di Eclesiastes 1, versíkulo 9. Loke tabata, ta loke lo ta. I loke a wòrdu hasí, ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo bou di solo. Pues nada no ta nobo abou di solo. Nada ta nobo. Manera nos ta bin na bida i nos ta sali bida. Pero e kos ta tambe kon nos ta sali fei bida. Kon nos ta salié, sali. Dat is un kos tambe. Mane un ehempel, Miguel, ofishal. Un ehempel. Si bo tabata tra, ba sali fei un trabou malu, malu, malu. Awor e e e otro trabou ta puntra over bo, nan a bisa bo en hulandes referentie. Referentie nan ta puntra bo. Awor nan ta bai haña sa, ey, e hòmber aki ta hopi bia el bin lat, e no ta hasi trabou bon, kiu kiu. Ba bai laga e trabou ku un mal nòmber. Awor bo ta kere bo ta bai haña un otro trabou? Ma bo kondukta ta malu, no? Bo sa? Ba susha bo nomber, daña bo nomber, em, bo nomber ku ta susha ta bai awor tur kaminda ayanan, tur kaminda ku bo bai. Ta un kos, ta un kos pa konsiderá. Kon pensa riba e kos. Sí. I manera a bisa, Dios a bisa bo ku no tin nada nobo, ke men di e kosnan aki ta kosnan fe di hopi tempu kaba ta keda bini, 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 ta dor ku nos no a tende. Ke men di Dios a manda bo ba hasi malu, el a bole manda bo, el a bisa laga e duna e yuki chèns. Pero awor ki ku bo skucha e palabra keda hasi mesun kos, bo ta hasi mesun kos ku bo tabata hasi promé. Bo a comprende? Ok. Dan nos bai awor na Eclesiastes capítulo 6, versículo 10. Esaki ta e buki di Eclesiastes 6, versículo 10. Tur loke ta eksistí a wòrdu nombrá kaba, i ta konosí i ta konosí kiko hende ta, pasobra e no por diskutí ku esun ku ta mas fuerte kuné. Dus, nos antepasadonan tabata sa ku nos tabata bin bèk despues di tempu di generá. Dus laga nos bai awor na Isaías. Manera, manera ke bisi na ofisial, bon por dis, bon, bon por diskutí ku Dios, no? Me ko um, den Job 41, bo ta haña ku Job mes, ora bon, ora ku Job ta den su prueba, e ta puntra Dios, Dios, esaki, hendenan ta papia malu di dje, kere ku el a peka, Pero Dios no kontestá Job, toch? Anto, na e momento ei Job tabata papia ku Dios, dikon Dios no ta kontest'é? E ke sa, ora ku Dios a bai kontestá Job, kòrda bon, Dios di ku Job ta na unda bo tabata ta ora ku mi tabata traha mundu, traha tur kos. Ken a krea esaki? Ken sea? Job di ku Dios, Mi por bisa bo nada. Dios, e palabra ki nan siña bo, Bon por diskutí ku esun ku a ku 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 ta mas grandi ku bo, esun ku a krea bo. Ki mishi bo ta awor aki ta skucha e bèrdat? Anto ke tu bai ta sigui den religionnan ei? Òf bisa rechasá Dios pasobra bo ta tene nos yòn ki ta papia palabra, bo ta rechasá no kere ku nos ta yòn, pero nos ta usando palabra di Dios. Bo a komprendé? Ke men di Dios no ta hasi wega, pero kada hende tin ku para su dilanti, bon i malu, manera nos a lesa. En dan no tin, dan e tempu bon por bisa, Dios, mi tabata sa, mi tabata sa. Ta bai bisa bo, ba wak live riba Facebook, e scripture, ma mira, ba lesa. Pasobra bo ta, ey, en, en ta sta li, e ta bai bisa ora bo ta ayanan. Manera un video bo ta bai wak bo mes di, ata ya, bo, bo, mi, mi ta, ey, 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 no hasi asi, oh, oh, ey, no, ey, bo ta bai mira bo mes. Manera, manera ku nan ta kue e, e, e cheaternan, esunnan ku ta gaña, e programanan ku nan ta gaña, nan ta graba nan, e nan ta hasi en kos, despues ora nan aparesé su dilanti, bo ke un ròl manera bo hasi nan, ata tur kos ta riba kámara. Bo ta bai, ey, nan ta bai keda ketu, ketu, ketu. Bo por bisa nada. Bo por bin ku nun excuse mes. Daarom pasai bo tin pu pre, pasai bo tin pu pa um, prepará bo mes. Pa bo ta na bon kaminda. Pa skapa tur e kos ku ta bin na mundu ku kos i ora bo muri tambe ku Hey, ami ke, hey, ami ta bisa semper asina, mi ke bida no. Mi ke bida interno manera palabra ta bisa e reino di Dios. No sufri mas, tur e kosnan e bunita. Bo sa, mi ke e kos, dus mi mester wak pa mi hasi e instrukshon ku mi a haña. Yes, paso e loke ku bo a bisi, esei ta e regalo ku Dios ke duna su pueblo bek. Pero hendenan gewoon nan ke sigui biba den kondishon ku nan ta. Ora bon, Dios ke duna bo tur kos bek. Bo ta bai bo pais haña tur kos. Anto e bisa bo tambe e matanan, manera un ehempel, un pali apel ta pari dos bia pa aña, e pali apel ta pari tres, kuater bia paso dor ku aba yega bek bo pais, bo ta bai kome tur kos na abundansia. Abo ta ki bo ke anto? Bo ke sigui kome apel awor aki ku nan a inyekta? Te poko di ayera mi ta tene un programa ku nan ta bisa ku nan ta bai tin pensa i bai pasa bo sa e koi e koi virus di di e koi galiñanan nan ke pasa na Angoa tambe. E men di e na e nos hendenan no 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 ke sali for den nan kondishon. Nan nos bai na Isaías 57 versíkulo 1. Esaki ta e buki di Isaías 57 versíkulo 1. Hende hustu ta peresé, i ningun hende no ta preokupá pa esei. Un hende no ta wòri, no, un hende no ta wòri, Stanley, ora un hende hustu ta muri. Ku ta hasi bon, Dios su boluntat, su mandamentu. Hende no ta wòri. Kere mi, ya, kere mi, ku si bo sa bèrdat, bo ta un israelita, bo ta bisa hende, mi ta un israelita. Segun Beibel tambe, i segun Beibel, Kristu ta pretu. I nos tin ku tene Sabat. Nos no por kome pòrko. Kere mi, e dia ku bo muri en bo tabata un hende hustu, hende no ta wòri. Famia no ta wòri. Sí? Hende deboto ta wòrdu hibá, i ningun hende no ta komprondé ku e hende hustu ta wòrdu hibá. Pa spar e di maldat ku ta bin. Ok, dus e word di spar, Dios ta spar e. Manera nos ta bisa, nos, no, manera nos a lesa den Sabiduria 4 i versíkulo 7 tambe. Un hende por ta yong, mas chikí, e muri trempan. Pakiko? Pa spar e fe e destrukshon ku ta bin na mundu. Guera ta ba, e guera ta bin. Dios di, Bo a mira e, bo a mira e, mi ta bai, mi a e, mi ke spar e fe tur e destrukshon ku mi ta bai hasi ku mundu. Dus mi ta yam'é bèk. Awor ta bo tempu mi yu, bin bèk. Pa spar e. Hopi di nos hende no sa ki ta pasa. Awor, bo tin miedu di coronavirus. Bo tin miedu di e kos. Pero ey, e furia ku Dios tin pa e mundu ki? No. Wak pa bo tin miedu di esei. Bo mester wak pa bo tin miedu di no hasi Dios su mandamentu ku bo ku bo ta bai muri. Esei bo mester tin miedu di e kos ku bo por pèrdè bida eterno si bo no hasi e mandamentu di e mandamentu di Dios. Esei bo tin ku tin miedu di e kosnan ei. Bo ta perde tur kos. Manera un ehempel, bo mester sinti e kos manera. Bo sa ora bo ta perde un kas, perde trabou, tur kos bo a perde, e sintimentu, bo mester sintié ora bo no hasi e mandamentu pa di Dios. Daarom tin hopi di nos, Dios ta kue nan pa spar nan, pasobra su furia ta bai yega, e destrukshon ta bai yega. En daarom e ta spaar nan fe tur e konei. Daarom nos a lesa un bon hende ta haña deskanso, maske el a muri muchu trempan. Tin algu di pega? Sí, manera pa bisa, bo tin ku tembla. Osea, no, ta p'esei, no sende nan, no. Esei no, loke ku Dios tin, anto manera bo a bisa no, tin di e profetanan a bisa nan ke ta ei den e tempu di dia di Señor ku e paresé, paso islanan ta bai kita for di, e nan awor ki ta kere nan ta kore bai na otro isla, otronan ke mene nan ta kohe avion bai, no, bo no ta tende ta tur hende rònt mundu ta bai mira e ora ke paresé. Anto manera ku e pelikula di Independence Day ei, bo no mira e spaceship ku ta paresé na haltu, kon awel Ora ku Dios bini ku su angelnan, awel ta asina, e ta manera pa mi rei. Ke meni mundu ta bai tembla, ke meni e profetanan ta bisa nan ke tei den e tempu ei mes. Enton abo no tin miedu? Un kos dan no ta bon. Un kos no ta bon si bo no tin miedu. En esei ta kos ku bo mester sa kaba ku si bo bai henter bo bida na iglesia. Pero Yes, pastor anto no ta bai asina bisa mes. bo kos. Pastor no ta bai bisa bo di, ei, bo sa kiko? Bo mester tin miedu di si bo no hasi Dios su mandamentu, pasobra un kos hopi teribel ta bai bin. No, e ta bisa bo kos pa skapa. No, pastor ta palabra bonita pe dal bo seno, e tin ku kita bo sen fe bo. Anto awor aki tin e ku e corona, kiko den ku nan shut down tuko. Pastor mester yama bo bisa bo bin tuma sen pa bai kumba kuminda. Bo kere pastor ta yama bo, pastor bisa e meta wak su famia. Oh no. Laga nos bai awor na 1 Tesalosense 1 Tesalonicensenan, capítulo 4, versículo 16. Esaki ta e buki di 1 Tesalonicensenan 4, versículo 16. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku tròmpèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Dus, nos tin ku sa e morto den Kristu nan ta lanta promé. Dus laga nos bisa, ora bo hasi Dios mandamentu i bo toda tin e fe den Kristu i bo a muri trempan, Aki Kristu ta laga bo sa, bo ta esun ku ta bai lanta ku mi promé ora mi ta bin bèk na e mundu. Dus bo no mester tin miedu pasobra el a bisa bo, Abo ta esun promé lanta. Ey, bo sa ta un kos ey dushi no, manera bo ta buska un kas, bo ta reakshoná pa un kas i bo ta bai haña sa, sí, abo ta esun promé, bo ta bai haña e kas. E e, bo sa kon dushi kos ta sinti? Want esei ta un ehèmpel, bo sa tòg? Of bo ba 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 hasi un race of un kos, ba gana, bo tabata esun number un, bo sa? E kos ta sinti dushi, bo sa tok? Bo sa ki mi ta men? Awor bo tin ku komprendé, bo muri, pero Kristu ta bisa bo, abo ta esun ku ta bai lanta promé. Juist. Sí. Bo tin algo pa bisa tambe? Um, Ami wak. Dus nos mester tene na kuenta kiko e Skritura ta indiká, ku e mortonan den Kristu lo lanta promé. Sí. Manera ku bo a bisa ei, e ta bis'é tambe na 1 Korintionan 15 versíkulo 51. E dus ene nan por les'é bai abou, no? Esunnan na kas. 1 Korintionan 15 versíkulo 51, nan por lesa te 54. Dus e laga bo sa ku nos lo, e, kòrda bon, e, e ideanan e bisa bo e, e misterio. Dus hopi di nos hendenan nan a kita e miedunan aki for di nos pa nos no lucha pa nos herencia. Anto ta p'esei nos, nos ta, nos tin miedu pa bin bek na nos herencia di papia e berdad loke ku Dios a bisa. Anto pa nan keda riba bo. Ta p'esei nan ta pone yen kos pa spanta bo. Bo a komand'é, pero aki den Hesus a, Dios a bisa bo ku nos lo lanta bek kuné. Bo komand'é ke meni, bo mester sinti bo manera ofisial a bisa, bo mester ta ku goso bo tin ku kumpli ke leinan awor aki no. Bo tin ku hasié ku ánimo pasobra bo sa ku lo bo bin bèk, bo ta bin topa bo famianan bèk. Bo komprendé? Pero hopi hende manera mi a bisa nan ke tin nan herensia no. Laga nos bai awor na Sirach 38, kapítulo 38, versíkulo 16 i 17. Esaki ta e buki di Sirach, versíkulo 38, versíkulo 16. Mi yu, yora un defuntu, grita yora pa bo pe, um, pierde grandi. Bo ta mira? Bo ta mira? Sí. Mi yu, No, mi yora por un skucha bo. defuntu. Bo ta skucha mi bo? No, mi ta skucha bo. Ok, la. Abo, bo ta skucha mi? No, te ainda no. Mi ta bai lesa mi mes anto. No ta skucha bo. Ok, esaki ta buki di Sirach, kapítulo 38, versíkulo 16. Mi yo, mi yu, yora un defuntu, grita yora pa bo pierde grandi. Drecha e morto segun su rango i no keda sin der'é. Dus aki nos ta haña sa ku ora nos, ora nos ta muri, ora nos hende ta muri, ora nos muri, nos tin ku dera nos hende. Ook al laga nos bisa bo mes ta muri, bo tin ku dera, bo, bo tin ku dera. Bon por laga nos bisa, kon nan ta eh, bisa? Bon por um, kon ta bisa den papiamentu, kos? Eh, ta stijl um, Ah, nan ta, nan ta tende mi. Bo ta tende mi bo? Bo mi ta escucha. Sí. Sí. Bo mi ta escucha, sí. Sí. Ese un biama? Sí. Saque de buki di Sirach 38, versículo 16. Mi yu, yora un defuntu. Grita yora bo, pa bo perde grandi. Mm -hmm. Drecha un morto segun su rango. Mm -hmm. I no keda sin deré. Mm -hmm. Dus bo tin ku deré. Ta bisa mi yu, yora, un defuntu grita yora, bo sa, drecha e murto segun su rango i no keda sin deré. Manera, kon, kon nan ta bisa den papiamentu e kos di bon por uh, kremer bo mes? Bon por Krema, segun mi e ta pará den, dame wak, segun mi ta den Marko, um, segun mi Marko 15, 42. A nos bai na pa mi wanko. Sí, paso nos no ta hasi esei, krema morto. Pa, a pesei no, bo sa no, e hendenan, nos hendenan no sa kiko nan ta bezig ora bo ta den religion ei, nan ta dera bo segun e ku e katoliko hasi tur e kosnan ei. E kosnan ei un ta, un ta loke ku Dios ta bisa. Marko 15, 42. Dus ja, ta bisa, bo mester rou p'e morto, sino bo por bira malu. Pero Skritura ta indiká, del di shete dia. Dus esei por laga nan les'é na kas. Ok. Versíkulo 17, Tene un seremonia solèm manera e defuntu meresé, i yora amargamente bo doló pisá, dos dos tres dia pa evitá papiamentu i konformá. Ablief? Sí, no, sí, lesa. I konformá bo ku bo tristesa. Ok, dus aki ta bisa plain e ta laga nos sa ku bo por yora i tur e kos i pensa dos tres dia pa evitá papiamentu i konforma i konforma i konformá bo ku bo tristesa. Pasobra hopi di nos ora un hende muri nos ta nos ta bo sa nos ta haña kos tristu ku kosnan i nos ta keda papia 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 bo sa nos ta bai sinti sinti somber bo sa nos ta bai sinti tristu e ta kos ku ta laga nos bira malu i E hende ku a muri no por bin bèk. E no por bin bèk si bo ta keda yora, papia over di dje. Nada bon ta sali fe e kos, nada bon. I awor bo mester wak pa abo ta kla. Dus bo tin dos, tres dia pa hasi. I bo tin ku tene un seremonia solèm tambe. Dus Beibel ta instruí kon nos tin ku dera hende, kon nos tin ku tin un ku nos mester tin un seremonia solèm tambe. Bo sa? Dus e ta mustra nos e instrukshon ki nos tin ku hasi. No ta manera nos hasi den mundu. Yora, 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 yora. Oh, mi yu, of oh, mi tio, of oh, mi kiko. En dan tur aña bo ta keda yora, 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 yora. Ku tur kos. Ku e tin ku stop. Dos, tres dia, laga kos bai, bo sa kaba. Si el a hasi bon, bo sa kaba, e ta na bon kaminda. I awor bo tin ku wak pa bo mes. Loke nos a siña ta di e otro nashonnan. Nos no mester a siña nan kustumbernan. Ta e kos ku nos a siña hopi bia awor ku nos ta muri. Manera m'a mira hopi kos ku style hende a muri, nan ta bai dera e hende. Nan a buta gewoon un fiesta. Bo sa? Nan ta buta gewoon fiesta, baila masha sushi mes, come porco, hasi yen kos, buta Cesar Boshey. Pa hende ku no sa ken ta Cesar Boshey, e Cristo falsu, esun blanku, ku no ta para den Revelacion, no ta para mes den Bijbel, ta e ta Cristo. Nan ta buta esei, hopi potret, hopi, hopi hipocria. Dat is no e úniko kustumber ku nos a siña di e otro nashon, ki ku nos tin ku laga e kosnan bai, pasobra esei ta kosnan ku ta stroba nos pa kana kana e kaminda rekto di Dios. Tin algu di bisa òf sha? Sí, no. Manera, manera ku a bis'é, no, ke men di no sende nan tin ku promé el a bisa tene rou shete shete dia, aki nana el a el a kuart'é, el a bisa bo dos òf tres. Ken Dios sa ku hopi hende ta nan ta tene, nan ta sigui den nan pena, ta p'esei bo ta sufri. Ke meni, awor bo ta lesa e kosnan aki, ta kosnan ku pa instruí bo mente den e tipo di kasonan aki ora nan presentá. Bo komprendé? Ke meni, e ta yuda bo den bo den bo kaminda, vooral e kaminda. No lubidá no, ami ta bisa dis Ni kuatershen aña nos a bai den koutiverio. Hendenan ku ta nos dilanti, hendenan ei ta mas ku kuatershen aña dilanti di nos. Anto nos tin ku bringa ku situashon duru, bo tin ku kòrda ku bo tin bai traha, hende ta muri, bo tin ku bai seka nan, bo tin ku paga pa dera e persona ei. Bo por makina bo ku bo tin ku paga pa dera e persona ke meni nos Kon bo ta hasi dil ku tur e sufrimentu ei? Ta serka Dios bo mester sa pa pa bo por konfirmá bo mes, pa bo pa bo alma por tin pas den su Palabra. Nos hendenan no ta komprendé kon nan aki. Nan ta kon biba kon den kosnan di mundu, hopi di nan ta muri bai. Ta p'esei mi mi ta bisando atrobe, e sabiduria di Dios ta plamando awor aki. Anto esunnan ku gara e e palabranan aki, eseinan ta bai. Esunnan ku no ta gara nan bai kontra, nan ta keda. En e bo mira ku kon duru nos ta oprimí aki un dia ku bo tin ku paga pa dera bo mes. Kon den tera bo tin ku paga pa e kos. Esei ta ègt inkreibel no. Bo sa? En dan te na hopi di nos no ta no nan ta sinti oh no mi no ta oprimí no mi no ta sinti mi ta den eh, den mi ta den esclavitud no bo sa? Pero bo tin ku paga pa dera bo mama, tata, yu, ken ku ta, primu, ken ku ta, amigu, tin ku paga pa e kos. En no no un tiki so. Hopi! Juist. Esei ta dis, dis ta un ehempel nos ta kue nana ke me imaginá ku nos tin ku bai seka na den tur kos. Bo komandé? Bo tin ku bo tin ku paga ku bo kasaña yu, bo tin ku paga pa bisa ku ta di bo e e e bo tin ku firma pa bisa ku ta di bo e yu ta. Bo komandé? Ke mende asina tin tantu ko manera Deuteronomio 28 ta bisa. Laga nos bai bek na 1 Tesalosense 1 Tesalonicensenan 4 i versíkulo 16. Esaki ta e buki di 1 Tesalonicensenan 4, versíkulo 16. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel i ku tròmpèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Dus, bo a mira, dus bo no tin ku tin miedu di ora bo muri. Si bo sa bo ta hasi Dios su mandamentu, en bo ta hasi e kos kon ku tur bo alma, tur bo forsa bo sa, bo ta keda dediká, eksaminá bo mes, muri, muri dia pa dia manera Pablo a bisa. Sa toch? I kos ta bai bira bon pasobra bo ta bai lanta promé ku Cristo, man. Ora bo, ora, ora e tempu ta yega, bo sa? Bo no tin ku tin miedu. I e hustunan, esnan ku ta warda e mandamentunan, lo lanta promé ku Dios. Pero laga nos bai awor na Mateo. Mateo 19, Versíkulo 16 i 17. Esaki ta e buki di Mateo 19, versíkulo 16. I mira, a bin un hende serka dje ku a bisa, Maestro, kiko ta e kos bon ku mi mester hasi pa mi por haña bida eterno? Versíkulo 17. I el a kontest'é, Pakiko bo ta puntra ami kiko ta bon? Tin solamente un ku ta bon. Ma si bo ke drenta bida, warda e mandamentunan. Bo mira, dus esei ta un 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 scriptura ku nos tin ku lesa i nos tin ku komprendé i nos tin ku kumpli kuné tambe. Sobra e e e hòmber ki a bin na Kristu i bisa, Ei, ki mi mester hasi pa mi haña bida eterno. No ta stijl di, oh, bo ta bai duna mi bida eterno pa nada. No, bo tin ku hasi algu pa pa haña ku manera si bo ke sèn pa kuminda. Bo tin ku hasi algu, bo tin ku bai traha pa haña e sèn pa bo por bai kumpra e kuminda. Awor pa drenta e Reino di Dios, bo tin ku hasi su mandamentunan. Mi ta bai klausura ku esaki, e lastu. Baruch kuater, versíkulo un. Baruch. Esaki ta e buki di Baruch kuater, versíkulo unu. Ta e buki di mandamentunan di Dios e ta, e lei fihá pa tur eternidat. Tur esnan ku kumpli kuné lo biba. Ken ku bandon'é ta muri sigur. Dus e e palabra di Dios ta hopi plain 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 e ta. Esaki ta e buki di mandamentu di Dios e ta. E Bijbel ta e buki di mandamentu di Dios e ta. E ta bisa tambe e lei fihá pa enter en tur eternidat. Esei ke men nunka e ta stòp. Manera bo ke bida eterno tambe nunka dan ta bai stòp. E ta bisa tur esnan ku kumpli kuné, bo ta hasié, bo ta dediká, bo ta mustra bo obranan, akshon, lo biba. Lo bo biba. Bo ta biba den carnalmente, un ehempel, es un ehempel ku mi duna, i spiritualmente. Si bo kumpli ku e mandamentu di Dios, bo tin un chèns den ora bo bai ariba pa biba eterno, i tambe bo tin uk un bon bida na mundu, un modo di bisa di Bo sa bo tin bo tin bo kasá, bo tin bo yu, bo sa Dios ta bendishoná bo, tur kos ta bai bon, bo ta sinti bon, bo sa bo prepará bo mes bon, tur kos. Pero ta bisa, ken ku bandoné e mandamentu di Dios, ku bai djadumingu na misa, kome porko, hasi yen otro kos kontra e palabra di Dios, bo ta muri sigur. Pues no te cuenti, oh, por ta, of kiko ta. No, sigur. Dus nos tin ku konsiderá e koki. Wak pa nos sa ken nos ta, bin bèk na e mandamentu di Dios i sirbié manera nos tin ku sirbié. Sa? Esei ta e lastu skritura pa mi. Manera nos ta bisa, nos ta di Israel Unido en Cristo Hulanda. Esaki tabata e otro klas ku nos tabata tin awe pa bosnan. Anto pa mas informashon bos por bai riba IUIC Papiamentu, kontakto i informashon riba e numbernan aki ta plus 31 68 40 59 70. E di dos number ta plus 31 68 56 42 250. Bai riba e websitenan di um, www.israelunite.org i like nos riba Facebook i YouTube. IUSC Papiamentu. Nos ta live riba Facebook manera awe tur djarason i djadumingu for di shetor te ku ochor òf ochor i trinta depende. Bo a komprende? Dus nos a spera ku e klas a kai na boso agrado. Mi nòmber ta Ofisial Minguel Awe bo lesador i bo siñador awe ta. Ofisial Elianay. So bisa Dios Altísimo bendiciona boso te otro un oportunidad di un otro klas riba djadomingo. Dios Altísimo bendiciona boso. Shalom. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are how men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.